Nonii , tere õhtust kõigile . vabandan pisikese viivituse eest . et tõesti meil veebinaride ajakavasse sai kell kuus , kohaliku aja järgi tegelikult oli mõeldud kell seitse ja , ja paraku tehniliste viperluste tõttu venis see nüüd siis siin poole kaheksani , aga mul on rõõm , et , et info ikkagi jõudis enamusteni ja , ja olete kenasti tulnud kuulama siis viimast eestikeelset webinari sellisel vormil nagu , nagu ta meil täna on . et edaspidi eks siis ole näha , kuidas see toimuma hakkab , aga jah , et täna on siis sihuke viimane webinar meil . nii , aga mina olen siis Mihkel ja Skywayga olen siis kokku puutunud juba peaaegu viis aastat ehk siis päris pikalt olnud selle informatsioonivälja sees ja , ja nii-öelda hoidnud silma aktiivselt peal , mis toimub ja tõesti tegelikult on väga pinge kogu , kogu areng , mis on täna siis meil SkyWail ette näidata . ja võime olla rahul selles suhtes , et loomulikult me alati soovime , et kõik läheks kiiremini , rutem saaks valmis , et investorid saaksid kiiremini enda nii-öelda teenitud tasu siis kätte aga noh , nagu me teame , asjad võtavad aega ja ka Skyway puhul on , siis on tõesti , teatud protsessid on veninud , samas me saame tõdeda , et kogu aeg on protsessid töös . ja lihtsalt maailmakorralduste ja muu süsteemide muutuste vastu me ei saa ja , ja ka Skyway on väga palju pidanud siis ümber mõtlema enda toiminguid kasvõi nagu see , et me näiteks Valgevene , Valgevenes siis oleme jõudnud ka Araabia Ühendemiraatidesse , nimelt siis Saartša emiraati , kus siis meil on , on , on siis meie teine demonstratsiooni ja sertifitseerimise keskus . tahan tõdeda ka seda , et olen ise mõlemas käinud ma olen näinud oma silmaga , katsunud , testida saanud ehk siis sõitnud sees mitmete erinevate mudelitega , millest ma ka täna siis räägin ja lähemalt siis ka näitan pilte . nii , aga kõigepealt me lähme , käime ära jaanuarikuus sellel aastal , kui sai käidud Araabia Ühendemiraatides . minu tehtud pildid on need siis ja näitan siis kiirelt , mis toimumas on , et see juba siin paremal , see on siis Saartša ülikooli linnaku vastas , vasakul pool asub Saartša ülikooli linnak , paremal on siis Skyway ja Saartša siis innovatsioonikeskus , sihuke suur maa-ala . ja näitangi teile lühidalt siis mõned pildid , mis siin sellel ajal siis nii-öelda valmis sai ja , ja siin on näha , kuidas siis on konteineri terminal olemas ja siis on kargo ja reisijate terminal . et need on kaks trassi , üks trass teatavasti on juba valmis , see on neljasajameetrine trass , et see sai juba kaks tuhat kakskümmend kaks aastal valmis ja , ja tänaseks on ka siis nüüd teine trass valmis ja ka kolmas on kohe-kohe valmimas . ehk siis siin on näha Cargo ja , ja siis reisijate ehk siis kauba ja reisijate veoterminal , millel on siis ka juba toona siis oli see väga äge , kui me olime näinud pilte ainult siis tugitaladest , aga tegelikult olid siis tõstetud ka juba nii-öelda relss ise , trass ise siis tugitaladele . siin on kenasti näha , et tööprotsess oli lõpusirgel , too hetk , aga tõesti sai sõidetud siis üle kahe kilomeetri , see on kaks koma neli kilomeetrit pikk trass ja ka järgmine trass , mille tugitalasid te näete seal taga , mis on siis konteinerite veoma ja kui nüüd võrrelda , siis nende tugitalade omavaheline vahe on erinev , ühe puhul on see mitusada meetrit ja teise puhul on see seal viiskümmend meetrit ehk siis konteinerite veotrass peab suutma rohkem raskust üleval hoidma , hoida . mis tähendab siis seda , et tugitalasid on vaja rohkem asetada ja , ja siit see siis erinevus ka tuleb . nii . ahah , siin on mul jäänud uudised küll inglise keeles aga äh, väga vabandan , pole lugu . igal juhul Skype'i siis äh, ütleme , trassid demonstreeritakse , testitakse pidevalt siis väga kõrgetel temperatuuridel , et kõrbes on siis kuni kuuskümmend kraadi ja rohkemgi , kus siis sisetingimustes neid testitakse , et me ju teame , et kõrbes võib , no viiskümmend kraadi on täitsa tavapärane nähtus . Ja aga kui võtta kõik päikeseneeldumised ja, ja soojusneeldumised , et siis see metall ja kogu trass ise võib oluliselt kuumemaks minna , ehk siis sellepärast testitaksegi väga kõrgetel temperatuuridel siis trasse . nii ja nüüd Korea , mulle alati meeldib näidata erinevaid , siis kui käivad erinevad delegatsioonid koha peal , et siis mis , mis on toimumas et hiljuti käis siis Korea delegatsioon koha peal , kel , keda siis , kelle kaasas oli siis ühe siis emiraadi sihuke kõrgem , tähtsam valitsuse inimene , kes siis tutvustas seda kõike . ehk siis see jälle näitab , kui , kui hästi on tegelikult arenemas meie siis projekt ehk siis huvi maailmas säilub ja on pidevalt kasvamas , et käi, käiakse igalt erinevatest riikidest pidevalt tutvumas nende lahendustega nii ja siis on Uuterra , täitsa uudne projekt , et võib-olla te kunagi mäletate , kes käis samuti Saartša , tähendab siis ähm, Marina Korkas Valgevenes ökofestivalil , et siis sinna siis palus Anatoli Unitski , kes on siis äh, selle kõige looja ja autor , palus siis tuua igalühel kaasa võimalusel oma kodumaa mulda , puhast niisugust tuumasrikast mulda ja , ja neid toodi siis üle kogu maailma väga paljudest erinevatest riikidest ja siis tänu sellele sai ta siis uurida põhjalikult kontsentratsioone , sisaldusi , mida , mida miski sisaldab ja on loodud selline vägev elik siir , huumuselik siir , mis paneb hästi võimsalt erinevad taimed kasvama ja on täitsa naturaalne . ja see on nüüd siis niisugune uus projekt , Anatoli Janitski projekt mille kohta te saate siis juba täpsemalt lugeda enda isiklikest veebikabinetidest . nii ja nüüd siis üks viimaseid uudiseid , kus siis äh, külastati siis Skyway keskus siis India maanteetranspordi ja autoteede ministri poolt . et kes siis kohtus keskuse juhtkonnaga ja hindas siis selle transpordi infrastruktuuri komplekside eeliseid tegevuses ja noh , räägiti kõikidest erinevates automatiseeritud juhtimissüsteemidest , kõikvõimalikest nüanssidest , tutvuti kõikide dispetšerijaamaga , tehti proovisõit ja nii edasi . et ja arutati siis võimalusi , kuidas siis see viia ka nende kohaliku riigile ja nagu ütles ka siis minister ise , et see on väga uuenduslik tehnoloogia ja tuleb väga kiiresti kasuks sellisele riigile nagu India . et noh , muidugi ta on ökonoomne , nagu sai ka mainitud ja ohutu tehnoloogia . et , et vot sellise , sellise siis tagasiside andis India maanteetranspordi autode ees minister . täitsa äge . nii . ja nüüd jõuame teise osa juurde , mingil põhjusel on see punaseks läinud ja räägime siis tehnoloogiast . Endast . nii . ja vot siin siis ongi meie tehnoloogia autor ise , doktor Anatoli Janitski . ta on juba küllaltki eakas . samas kui mõelda , kui kaua ta on selle projektiga tegelenud , siis võib öelda , et see on igal juhul tema elutöö , sest et juba üle neljakümne nelja aasta on ta siis selle projektiga aktiivselt tegelenud . loomulikult alguse sai see kõik sihukeste sketšide või , või visandite näol ja paberkandjal joonistatud , kuidas võiks midagi välja näha , näha ja siis hakkas järjest edasi arendama , kuni siis üheksakümnendatel kasutas ta Vene siis sõjaväeseda masinat , mille siis pani rööbastele , täitis selle otsast otsani igast seadmete ja anduritega ja tegi siis sihukese esimese testsõidu , et sellest on ka kindlasti , no olen ka oma webinarides rääkinud , pilte näidanud , et see on täitsa , täitsa lahe oli . aga kuhu me siis tänaseks jõudnud olema , ongi see , et siis meil on kõik oma tootmised , oma töölised , tehased , mitmel , mitmes riigis on siis demonstreerimis-sertifitseerimiskeskused . paljud mudelid on juba sertifitseeritud ja, ja kokkulepped on sõlmitud erinevate siis riikide esindajatega ja , ja pidevalt neid kokkuleppeid täiesti täiendatakse ja luuakse , et siis rajada siis soodne pinnas , kuhu siis saab hakata ka päriselt ühel hetkel ehitama nii-öelda kommertsis äh, trasse . et seda me kõik ootame ja siin on siis ka lühikene kirjeldus , mida , kuidas Janitski ise siis mõtleb , et ja, ja ka noh , me kõik tegelikult , kes me siin aktiivselt oleme toimetanud , saame aru , et see , see ei ole lihtsalt üks transpordivahend , vaid see on niisugune kompleksne ja, ja täiuslik siis süsteem , mis kombineerib hästi palju erinevaid võimalusi . ehk siis eesmärk on , eesmärk on siis vastavalt siis inimeste vajadusele toimima hakata ja , ja kindlasti ei tohiks olla siis uus probleem nii-öelda tekitada juurde lisaprobleemi , vaid peaks lahendama väga kompleksselt hästi palju erinevaid tänapäevaseid katsumusi . no kasvõi suurlinnades , no isegi siin meie , ütleme minu kodulinnas Tartus on , on arutelus olnud , et võiks trammi tee lõuna kesköö ööst rajadagi läbi kesklinna siis sinna ERMi poole et kui me mõtleme nüüd , kas me teeme trammide esimesel tasandil ja mis tähendab , et me loome tegelikult probleeme juurde , sest autodel jääb vähem liiklemisvõimalust mm, trammi siis nii-öelda tee või ütleme trammi enda näol . ja , ja noh , ühesõnaga , et me teeme, teeme , ei laienda teid , vaid paneme lihtsalt ühe kompleksi jälle samale tasandile juurde . ja siis teine muidugi variant , kui me mõtleme nüüd Skype'i peale , on see , et me tõuseme teisele tasandile , all saab jätkuvalt liiklus kenasti toimida ja , ja , ja samas me ei tekita probleeme , vaid loome lahenduse , eriti just suurlinnades , kus on tõesti noh , miljon ja enam inimest , kasvõi viissada tuhat juba nagu Tallinn . et kus , kus on niisugused trassid , mis igal juhul täidavad kõik need mudelid ära , mis siis nii-öelda unibussid , unikaarid , mis siis hakkaksid taevas lendlema , nii-öelda mööda trassi kulgema ja , ja noh lahendaksid jällegi suure hulga probleeme et niisugune nõudepõhine transport . ja selleks on erinevad jaamad , erinevad lahendused , disainid , et oleme ka ise siin erinevate Eesti linnade arhitektidega rääkinud ja disaineritega ja arutanud võimalikke lahendusi . tegelikult on ta hästi paindlik ja on võimalik siis kujundada vastavalt konkreetsele linnale , näiteks Tartus kasvõi Tugi talad saab näiteks mõelda ülikoolilinnakule sarnases stiilis , näiteks nende sammaste näol või ükskõik , mis teisi lahendusi , värvilahendused , disainilahendused , et ei pea olema selline robustne post , vaid ikkagi niisugune viisakas ja stiilne no, . ja jaamad muidugi samuti . ja siis on erinevad lahend- või nagu siuksed võimalused ja mis on eelised . no kindlasti eelis on , üks eelis on see , et me oleme teisel tasandil , see muudab oluliselt turvalisemaks transpordi liiklemise , sest et üle üheksakümmend protsenti turvalisem , kui on kõikvõimalikud teised täna esimesel tasandil on mõeldavad transpordilahendid , kasvõi iseliiklev buss . siis teisteks puudub võimalus põrkuda kokku , kasvõi jalakäijate , ratturitega , autojuhtidega . ja , ja teiseks me oleme siis kõigest muust eraldatud ja teoorias on võimalik ka kuni sada meetrit kõrgele minna , see on loomulikult oluliselt kallim et see ei ole iseenesest kõige ratsionaalsem lahendus finantsiliselt , aga põhimõtteliselt me saame ka üle puude liugelda ja üle metsade nii-öelda , üle järvede , jõgede minna . et , et see muudab samuti selle transpordi niisuguseks eriliseks . no ja kiirustest rääkides ja trassi struktuuridest , et siis kiirused on erinevad , linnadevaheline transport või ütleme , linnasisene transport tähendab , on kuni siis sada viiskümmend kilomeetrit tunnis see on meil ülikiire transport , mis on kuni viissada kilomeetrit tunnis ja kaubaveotranspordi , mis samuti on sada viiskümmend kilomeetrit tunnis , et noh , tegelikult ei ole ükski transport täna kusagil linnades , linnas sees , sest et peatusi on palju , sada viitekümmet kilomeetrit tunnis nii-öelda saavutamas . et lihtsalt see näitab seda võimekust , et ei jää kindlasti mitte kuidagi alla teistele lahendustele ja trassi on ka väga erinevaid , on nii , nagu te praegu näete siin , kus saab olla ainult rippuvas asendis , samas on ka trassi , kus saab olla nii pealpidises , nii-öelda trassi pealses asendis kui , kui ka trassi all siis rippuvas asendis , et , et täitsa palju erinevaid lahendusi on , millest ma ka põgusalt varsti teile räägin ja näitan . nii , no siin on Unipike , see oli üldse esimene siis mudel . ja esimene , ütleme sihuke mm, mida siis demonstreerima hakati , see on ühe kuni kolmekohaline ja noh , mõeldud siuksed , kus on võimalikult noh , kus on vähe inimesi , väike liiklus . ja , ja sihuke jah , ühesõnaga väiksem liiklus ja , ja aga , aga noh , hästi mugav jällegi . kõik on väga luksuslikult tehtud , kliimaseadmed sees , ekraanid , mugavad toolid . et , et kõigele on , on mõeldud . et siis põhimõtteliselt sihuke turismiatraktsiooni at, , atraktsioonide jaoks rohkem . et on ka näha , et on u-ind , et see on niisugune , see on vähe uuem , uuem kui juunipaik , juunipaik oli siis esimesi , siis on u-light , et u-light toodi ka hiljuti Araabia Ühendemiraatidesse , kus hakatakse seda samuti testima kuumade nii-öelda temperatuuridega seoses ja , ja Ujulaidis peaks ka saama tegelikult esimene niisugune kommertsprojekt just nimelt Valgevenes , kus ta hakkab üle ühe järve kulgema ja mille eest siis hakkavad ka inimesed , kes sellega sõidavad , siis maksma . ehk siis niisugune esimene kommertsprojekt , mis peaks iga hetk siin valmima . no siin on näha ka lähemalt pilti siis , et nad on väga stiilsed , noh , kasvõi suusa kuurortides näiteks mõelda . et loomulikult tuleb seal disainida teatud määral neid vastavalt siis keskkonnale , vastavalt siis mahuvajadustele , aga , aga jah , kõik võimalused on tegelikult olemas . nii , ja siin on siis ka jah, üks pilt ökofestivalilt . et on näha siis istmeid , niisugused sportlikud , mugavad ja , ja erinevad kliimad ja mis on veel oluline muidugi teada , et Valgevenes me ju kogeme nii-öelda miinus kolmekümnes pluss kolmekümne temperatuurini niivõrd-kuivõrd umbes lähedalt , et mis annab nagu võimaluse ka siukses teistpidiselt äärmuslikus kliimas siis testida ehk siis miinuskraadide juures . sellist Sarsjas , Araabia Ühendemiraatis näiteks võimalik ei ole , et seal on just vastupidi , tohutud kuumused . sellepärast on taktikaliselt väga-väga hästi lahendatud . nii , aga liigume edasi . siin on siis see unibaik vabandust , Unibus . Unibus on selles suhtes hea , hea omapära , et teda saab nagu lõõtsa bussi kokku integreerida erinevaid osasid öelda, seal, riib, . ehk siis põhimõtteliselt , kui piltlikult öeldes seal , kus see must riip täpselt selle Unibaigi , Unibussi keskelt läheb , põhimõtteliselt , kui sealt lahti võtta , siis saab sinna veel vahele omakorda kolm , neli , viis , kuus , seitse sellist moodulit lisada , ehk siis kuni seal sada kakskümmend inimest korraga peale võtta muidu see antud mudel peaks olema kuni kakskümmend kaheksa kohta siis korraga või inimest , ütleme , mahub siis peale , istume , seisma siis . ja nüüd on näha ka siis teist trassi tüüpi , kus me oleme siis kulgevas asendis ehk siis rippuvas asendis ja , ja pealispidises asendis saab samuti sõita , et no ongi näiteks üks on ekspressliin , mis sõidab viissada kilomeetri vahemaa või kolmesaja kilomeetri vahemaa , ühtegi peatust ei tee vahepeal viissada kilomeetrit tunnis . ja teine on siis näiteks unibus , mis siis teeb iga teatud aja tagant peatuseid . et vot sellised erinevad lahendused on täiesti võimalikud . ja siis on erinevad mudelid veel välja toodud , siin on näha , et sõltub millist , parasjagu millisest linnast me räägime , kuhu , milline on huvi ja soov konkreetsetel näiteks linnaarhitektidel , et siis saab kasutada erinevaid võimalusi . alates seal unikaalist , unibussideni välja , et , et on , on jällegi lai ampluaar ja kõik see ei ole mitte ainult siis pildi , piltide näol , vaid on ka reaalselt füüsilisel kujul olemas mudelid . et see on hästi vahva nii ja siin on siis meil unicar'id . see on samuti pilt , on tehtud siis Co festivalil , ehk siis oli kaks tuhat üheksateist aastasem , vahetult enne koroona nii-öelda kriisi globaalselt . ja , ja siis oli , siis toimuski tegelikult viimane selline suur sündmus kõikidele investoritele , kes soovivad tulla , tuldi kohale , see oli üks päev aastas . kolm aastat või neljast aastat see kestis niimoodi järjest . nüüd on siis paus vahepeal olnud ja on käidud siis Sartšos niisugune eri visiitide , noh suuremate gruppide näol . aga tõesti , mida siin siis testiti , testitigi turvalisust , just seda , et kui noh , me teame , et ta on kõrgemal juba sellepärast ta nii-öelda kokku ei põrka teistega on turvaline . küll aga kui nüüd midagi juhtub mudeliga , mis siis saab ? et siis näidatigi , et noh , trasside loogika on ka see , mis tähendab nõudepõhine , et kui meil on näiteks tipptund , siis meil on , tuleb täpselt nii palju masinaid , kui palju on vaja , et ära teenindaks selle inimmassi võimalikult efektiivselt . no näiteks sada masinat on trassil , üks tuleb , üks läheb siis teine kohe tuleb jaama uuesti . nüüd , kui tipptund on läbi , on näiteks rahulikumad ajad , siis igal trassil on oma siuksed teenindussektorid , kuhu muidu inimesed ei lähe . aga siis tuleb , tulevad need üleliigsed masinad ülelihtsalt unikaarid , unibussid tulevad siis trassilt maha , lähevad teenindusjaamaga siis hooldusesse akusid laadima , puhastusse , mis iganes nii-öelda vaja parasjagu nendega teha on . ühesõnaga nad ei sõida lihtsalt tühjalt trassil , vaid trassil teenindab siis inimesi vastavalt nii palju , kui , kui palju vaja on . ja mis see tähendab , see tähendab seda , et trassil noh , üldiselt on ikkagi rohkem kui üks seade korraga , mis tähendab seda , et kui ühega midagi juhtub , siis teine mudel tuleb mõne aja pärast järgi ja saab siis pukseerida või siis noh , nii kas lükata või tõmmata siis teenindusjaama või järgmisse peatusesse masina just nimelt siis nende samade elementidega , mis , mida on näha siin ninas ja sabas . Need siis kattuvad omavahel selles suhtes , et lähevad üksteisega kokku , jäävad kinni sinna ja, ja saab siis tõmmata või tõugata ja vot seda demonstreeritigi see siis ka ökofestivalil ja loomulikult on ka kolmas variant , kui nüüd tõesti ongi pikad vahemaad , lähiajal ei ole tulemas ühtegi mudelit , on vaja kiiresti ikkagi välja saada , siis on olemas sellised traksid , mis käivad nii-öelda ümber keha , need on igas mudelis on olemas need istmetall ja siis seal on spetsiaalsed konksud ja kinnitid , mis tõmmatakse siis nii-öelda kinni masinas sees oleva konksu külge ja siis saab lasta selle trossiga ennast maa peale et hästi mugav , seda demonstreeris ka üks , noh , ma arvan , et saja viiekümne kilone mees oli ta , kes siis näitas , kuidas see kõik toimib ja , ja tõesti väga pehmelt maandus . noh , väga hästi toimis , et kõige peale on tegelikult mõeldud . nii , siin on siis Unibus nüüd sees ka , et ka ise olen ma saanud sellesama konkreetse mudeliga samas kohas sõita . ta on tõesti väga sihuke futuristlik , hästi ilus kõik nagu te siin pildi peal tegelikult näetegi , et , et selline mugav , iseenesest lihtne , mugav , küllaltki vaikne . no see müratase on ka üks , millega kindlasti pidevalt , mida arendatakse , et trassi teatud katted käivad trassidele , et võtta mürataset väiksemaks ja ta peab jääma siis kuni viiskümmend detsibelli . ehk siis tegelikult tihtilugu inimesed räägivad omavahel oluliselt valjemalt kui , kui viiskümmend detsibelli ehk siis see müratase peab jääma küllaltki madalaks . nii ja siin on siis ülikiire transport , see on siis äh, meie nii-öelda lipulaev . et selle nüüd konkreetselt , et seda viitesadat kilomeetrit tunnis välitingimustel kätte saada , sisetingimustel on seda korduvalt testitud , välitingimustel on vaja siis selleks trassi pikkust seal kuskil kakskümmend viis kilomeetrit et saaks toimuda kiirendamine , kiiruse säilitamine , siis pidurdusmoment , et sellist trassi hetkel ei ole veel ehitatud välja , et käivad erinevad jutud , mõtted , kuhu seda võiks teha . hetkel siis fokusseeritakse just merekonteineritele ja siis endale kahe poole kilomeetristele trassidele , mis siis Saarsjas valmi, valminud ja valmimas veel on et Valgevenes siis Marina korkas , ökopargis , ökotehnopargis on meil siis üheksasajameetrine trass . nii . ja siin on ka räägitud siis aerodünaamilisusest , et kõik mudelid on tegelikult disainitud selliselt , et nad lõikaksid võimalikult hästi tuult ja teine oluline efekt on see , et puudub või nüanss on see , et puudub ekraani efekt ehk siis tuul mida see tähendab , see tähendab , et noh, ekraani efekt tekib näiteks autodel asfalttee peal sõites , kui tuul läheb nina alt auto alla , siis põrkub seal maa , maapinnaga , et see tekitabki ekraani efekti ehk siis tuule takistust . küll aga Skyway mudelite puhul siis pääseb kenasti tuul nii-öelda trassi alt või mudeli alt mööda , ehk siis see vähendab samuti oluliselt siis tuule takistust ja , ja isegi siis superautodega võrreldes on siis ligi , ligikaudu kaheksa kuni seal kümme korda , ütleme viis kuni kümme korda sõltuvalt autost , siis on , on siis erinevused , mis on päris , päris korralikud erinevused . Skyway kasuks siis . no vot , siin on veel üks ilus pilt disainist , saab filme vaadata , mugavalt sõita , liigelda ja no loomulikult film ise on juba see , et me oleme kõrgemal tasapinnal ja vaatame ümbrust , et see on hästi-hästi vahva , et kui , kui ka ise ökofestivalil sain siis viieteist meetri , mitte noh , ta päris Eestist ei olnud , ta oli kaksteist meetrit kusagil , liuelda , et noh , see on tegelikult on hästi vahva , vahva kogemus jah , ja istmed , kõik need õmblused , detailid , et hästi palju pannakse nendesse rõhku , et see oleks tõesti niisugune mugav , eriti kui me nüüd räägime Araabia Ühendemiraatidest , kus luksus , luksuse peale rõhutakse väga palju , et , et siis ta näeb ka selline uhke ja vinge välja . siin on siis kaubaveo transport , saab näiteks kruusa transportida , kui veidi ümber modifitseerida , siis mudelid ka vedelike jaoks näiteks , et et, et , et see oleks võimalik siis transportida , siin on siis näha ka erinevad sihuksed variandid kaubaveotranspordil kuni siis lõpuks tõesti merekonteineriteni välja ja , ja siis lintsüsteemini . siin on näha siis ka esimene merekonteineri transport , see on nüüd küll niisugune pool merekonteinerit , ta on väiksemas suuruses . et suure merekonteineri transpordi nii-öelda katsetused veel tulemas aga , aga see väiksem merekonteiner , siis see oli , selle katset oli samuti väga revolutsiooniline , sihukest asja keegi ei näinud varem , et mööda õhku saab vedada nii peenikese trassi peal , et , et see oli , see oli paljudele juba sihuke ime , et, et sihuke asi ära tehti . ja , ja see on jah , toimus siis, siis tegelikult ka juba tsirka aasta aega tagasi , et, et ise nüüd , kui samas kiiresti , aga teistpidi küllaltki aeglaselt liiguvad protsessid , et lihtsalt see on nii massiivne projekt ja nii mitmetahuline , et see kõik võtab aega . lihtsalt ühel hetkel , kui , kui seda hakatakse reaalselt kusagile maailma paigaldama juba sõitma hakkab , et see nii-öelda reaalsuseks saab , et see ei ole enam lihtsalt demonstreerimiskeskustes ja sertifitseerimisfaasis . siis , siis hakkab alles niisugune tõeline vägev sihuke , me lähmegi ostame pilet endale ja , ja istume peale ja sõidame Skype'i käigest , mõtleme , et vau , et ise oleme ka investorid ja juba tegelikult ammu kursis sellega . selles suhtes on hästi vahva . no ja siin on siis lintsüsteemid tõesti , et kui on mingid jälle keerulised pinnased , siis võib-olla lihtsam , et pannakse püsti hoopis sihuke lintsüsteem , kus saab tuua siis kilomeetrite pikkuse trassi kaudu siis killustiku , kruusa , mis iganes puitu näiteks , et , et vedada välja jälle sihuke mugavdamise küsimus nii ja siis jõuamegi vaikselt tootmise ja tehase juurde , et nagu ma ütlesin , siis meil on oma tehased , peamiselt siis Valgevenes asuvad need ja seal siis tõesti kõik komponendid toodetakse Skype'i poolt ise . selleks alguses investeeriti hästi palju erinevatesse tööpinkidesse , seadmetesse ja , ja et , et , et see kõik luua , see kogu infrastruktuur iseenda kätte saada , et ei peaks sõltuma kellestki kolmandast osapoolest . täna on see olemas , ligikaudu tuhat töölist on , kes kõik töötavad selle nimel , et siis Skype'i , Skype'i saaks toimida mm . -hmm. nii . ja no siin on veel näha teise nurga alt , kuidas kõike siis testitakse igat juppi , tegelikult enne kui noh , et Skywayt saaks sertifitseerida , peab see sõitma tuhandeid kilomeetreid trassi peale edasi-tagasi , kõikvõimalikke erinevaid nüansse . see ei ole ainult siis mehaaniline töö , et tõmbame käsipidurit näiteks ja laseme lahti , vaid siin on ikkagi kogu see arvuti pool , IT pool on veel taga , tarkvarad , seadmed , et selles suhtes on see hästi kompleksne lahendus ja , ja siis teist keskustest ka , et nendest ma olen juba siin tegelikult põgusalt rääkinud , et Sarsias tõesti meil on nüüd see kõige viimasem , kõige uhkem ja uuem , kus on siis tugev Araabia Ühendemiraatide ja just Sartša emiraadi toetus taga . et on käinud kõik vägevamad sheigid samuti sõitmas ja tutv tutvumas , ka meie enda president Kersti Kaljulaid on käinud samas keskuses ja ka temal on tutvustatud neid lahendusi ja kogu siis Eesti infotehnoloogia klastrile et see oli siis EXPO ajal toimus . et selles suhtes on , on see päris vägev . et , et milleni on jõutud . no ja siin siis ka meeskonnast on üks pilt , kes siis on , kes on niisugused põhitegijad siis SARS-is , loomulikult on see meeskond oluliselt suurem , varsti näete ka pilti . see on lihtsalt üks sihuke , üks nii-öelda osakond , kes siis tööd igapäevaselt tegemas on ja loomulikult on erinevad siis sertifikaadid saadud mitmetel erinevatel mudelitel juba Saarseas , mis on jällegi suur saavutus ja nendeni peab jõudma . see on tunnustus ja nii-öelda tagasiside , ütleme siis valitsuste tasandilt või kontrollorganite tasandilt , et liigutakse õiges suunas . ja , ja mis on veel vahva , on see , et Saarseas asub siis meie teine ökomaja , esimene on Valgevenes . Öko tehnopargis , aga Saarsjas on nüüd seesamuti ja see on siis puust maja , millele kasvab peale selline siis roheline taimestik ja see peaks ise olema täielikult isemajandav , ehk siis alates seal niiskusest , temperatuuridest kuni siis ütleme , energia tootmiseni , toidu tootmiseni , et niisugune täiesti ise majandav maja ja see on muideks ka esimene puidust maja , mida ametlikult siis Saar- Emiraadis lubati ehitada seda lubati siis Skype'il , see on jälle väga-väga suur saavutus minu arust . nii . ja siis siin on siis troopiline unikaar , luksuslik troopiline unikaar , samuti saartes liiklemas . Et siin on ka hästi näha neid elemente ka nii-öelda , üks on niisugune pikem pulk siin ninas ja sabas on siis niisugune nagu kuusissepulk niimoodi sisse käib ja kinnitub . et, et , et selleks , et siis transportida , näiteks kui on vaja teist mudelit transportida . Eco-Tehnopargist rääkides , siis see on nüüd väga arenenud just igast taime , taimekasvatusega ka selle poolest , et omal ajal said ka investorid nii-öelda investeerides valida pakette , kus istutati nende nimelisi , näiteks õunapuid et mis on hästi vahva , seal on tõesti sihuke suur , see on nagu sihuke mõnus roheala , kus , kus liiklevad siis teisel tasandil transpordid , seal on seitse-kaheksa erinevat rada trassi nii-öelda püsti pandud , kõik univindid , unipaigid , unikaarid . et samuti siis veo , veoteenindust , teeninduse nii-öelda seadmed või mudelid , unikondid ja kõik on seal , kõik on seal esindatud et , et kindlasti , kui ühel hetkel on jälle võimalus sinna minna , et siis soovitan , soovitan soojalt . ja siin on ka näha siis erinevad trassid , et kui vaadata nagu kaugustesse taha , siis on kenasti näha , kuidas no, eespool on siin siis nii-öelda ülevalpool siis ülikiire all on siis unibuss , see on, ongi seesama transport , millest ma enne rääkisin , et saab kahe , samaaegselt mõlemal pool sõita . siis on univindid , troopilised unikaalid seal taga unibus selle madalamal ja, ja kõige tagasi on kaubaveod . et see on sihuke hea pilt kätte saadud . nii ja siis on teised projektid , loomulikult ei piirdu ainult siis transpordi , ütleme , kui me räägime transpordist , siis siia juurde on siis , et see kogu kompleksselt seda lahendada ja pakkuda erinevaid lahendusi , siis üks on näiteks ridalinnad , mida te ka siin näete , et ongi siuksed suurte tornmajade vahel toimub liiklus põhimõtteliselt maapinnal ei olegi vaja enam otseselt liigelda , ongi elektriseadmed , noh , kas tõukerattad , võib-olla elektriautod siis on ju , aga noh , ühesõnaga jala saab liigelda , kõik on nendes tornides olemas . et täna on ka ju teada , et näiteks Saudi Araabia ehitab niisuguse pika rida linna , kutsutakse The Line'iks , et kus on kõik vajalik on olemas ja mida mööda hakkab siis toimuma ka liiklus , et , et vot mingit , midagi sarnast põhimõtet et see ongi siis lineaarlinn , siis on ökomaja ja siis muidugi ökoenergia , et läbi tuulevoo näiteks generaatorite , mida saab ka panna mudelitele külge , mis toodavad konstantset energiat . päikesepaneele saab kinnitada trahvile või , või siis samale ökomajale sinna lisada , mis pidevalt toodab siis energiat juurde . et kõik sellised võimalused , et luua nagu võimalikult kompleksne sihuke kogukond või keskkond ja siis meeskonnast rääkides , siis meeskond on tõesti suur , seda on kõikvõimalikud teadlased , doktorikraadid kuni siis lõpuks turundajad , insenerid , kõikvõimalikud -kõik valdkonnad , mis on noh , seda on täiesti kompleksne , et siin on vaja niisugust mitmekesist lähenemist . et siin on ka siis näha sihuke pilt siis äh, sihukesest parasjagu suurest juba kollektiivist , kes siis ökotehnopargis toimetavad jah , ja, ja toimivad tegelikult ju mitmes riigis samaaegselt tööd pidevalt . jälle üks väga hea pilt . ja siin siis on veel üks tuleviku väljavaade , kus on siis lausa mere peale siuksed platood ehitatud samuti tornmajadega . et ja mille vahel siis saab liiklus toimuda . vaatame , siin on ka parem pilt , et siin on näha seda . et on jälle üks , üks võimalikke lahendusi , kuidas tulevikus siis äh, nii-öelda elukeskkonda luua . nii , suur tänu kuulamast kõiki tänaste veebinari , taaskord väga vabandan , et natukene hilja peale jäi . et väiksed segadused olid siin nii tehniliselt kui ka kellaajaliselt . aga , aga ka, ka tehtud ta sai . et , et see oli siis ilmselt suure tõenäosusega viimane siis eesti keelne veebinar , mis meil sellisel formaadis toimub et edasi siis saate lugeda , lugeda uudiseid siis just isiklikest veebikabinetidest , kindlasti teistes keeltes tulevad webinarid , aga need tahetakse siis viieteistkümnesse formaati veidi . et eks me näeme siis , kuidas see täpselt välja nägema hakkab . igatahes suur-suur tänu , et olete tulnud , võib-olla mõni küsimus kellegile , et siis minutikese ma veel olen siin , et saan , saan vastata . ja , jah . aitäh tore . nii üks küsimus on tulnud ka vahepeal . Ene küsib , millal dividende saab ? jaa , dividend on tõesti lubatud dividende saab siis , kui tekivad esimesed suuremad kommertsprojektid ja , ja sealt hakkab siis ettevõttele ka laekuma piisavalt vahendeid , mis siis hakkavad nii-öelda ka üle jääma , kus saab , saab siis investoritele hakata vastavalt siis aktsiate koguste järgi ka dividende tasuma . on räägitud ka aktsiate tagasiostmise plaanist niimoodi , et ettevõte ostab sisemiselt inimestelt , kes soovivad enda aktsiatest loobuda , ostab need tagasi sest et noh , viieteistkümnes etapp meil tegelikult käib veel , on räägitud , et see ilmselt kestab , selle aasta on veel ja järgmisel aastal siis saab läbi , siis ongi meil kas uued projektid tulemas ja , ja aga noh , sellisel kujul , et me saame kõikidest Skyway projektidest osa , nagu praegu on , läbi siis investeerimise või ütleme siis jah , et , et siis et selline variant , kui viisteist etappi läbi on , siis kaob ära aga , aga jah , ma ise ar isiklikult arvan , et see veel võtab siin ikkagi mõningad aastad aega ja hakkab siis vaikselt tasapisi kasvama , et noh , eelkõige ongi oluline , et tekiksid siis päriselt reaalsed esimesed inimesi ja kaupu teenindavad siis projektid , mitte ei oleks lihtsalt ainult siis demonstratsiooni nii-öelda keskused või ütleme , kus me sertifitseerime ja, ja loome neid . et sellest on vaja nagu vastu saada järgmine samm edasi , siis me saame dividendist rääkida . On, aga igal juhul noh , see ongi pikaajaline projekt , see on mitmetele põlvedele . et , et igal juhul on see seda ootamist väärt . ja , ja loodame , et siis ikkagi kõik läheb võimalikult kiiresti ja tempokalt . vot , aga kui rohkem küsimusi pole , siis mina omalt poolt lõpetan ja tänan teid kuulamast ja tulemast kuulama ja , ja siis homme toimub inglisekeelne webinar , et kes soovib ja kellel on inglisekeelseid tuttavaid , võib samuti saata webinari kuulama . ja , ja homme siis püüame siis alustada kell , kell kuus . aga olgu . ilusat õhtut kõigile ja , ja ikka äh, olge vaprad ja mõnusat siis sügise jätku .